Nyob zoo rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob thoob qab ntuj, ntawm no kuv yog Doctor Siab Aim tuaj lawm. Yog li hnub no kuv tuaj update txog cov teeb meem ntawm peb tus kwv tij Hmoob hu ua Ntxawg Muas qhov case no, peb tsis paub qhov solution yuav ua cas thaum twg thiaj yuav solve. Mas hnub no peb muaj coob coob tus YouTuber hais li cas los yeej yog tag, ho cov Hmoob Nplog mas lawv yeej target hais tias Ntxawg yog tus phem xwb. Tab sis lub ntuj nyob saum ntuj mas txiav txim, yeej muaj lub ntuj daim av, pob zeb pob ntoo pob ca yeej muaj tus spirit no yeej pom hais tias leej twg yog tus tua tus ntxhais Maiv Kwm no na. Es los tuaj lam liam rau tus kwv tij Hmoob Amelikas ntawd txoj kev npam kev khaum ua neeg uas ib liam rau tus neeg dawb huv tsis tau txhaum ib yam dab tsi. Peb yuav hais qw npaum li cas los neeg txiav txim tsis tau, tsuas yog dab thiab lub ntuj daim av, pob zeb pob ntoo pob ca, tej ntoj tsuag, xyoob ntoo, tej huab cua no mas luj xyuas seb tus neeg phem uas yuav los muab tus ntxhais no mos deev tas muab tua pov tseg, txog thaum kawg tseem muab coj liam rau ib tug yuav muab nws coj mus teem txim rau lub chaw tuag no mas nws yuav tsis ncaj ncees. Nyob rau tiam 21 no yog leej twg tua neeg lawm yeej khiav tsis dhau li, yeej tsis tau ntev li, yeej kawg mag paub qhov tseeb hais tias qhov twg yog qhov twg lawm. Yog li peb cov ua YouTube saum no tsuas yog txoj ua qhov kev xav ntawm nyias tus kheej. Peb sab uas nyob Amelikas mus rau sab uas Syria no ces peb tham qhov ncaj ncees, peb yuav tsis tuaj Hmoob Nplog tog, peb yuav tsis tuaj Ntxawg tog. Tab sis ntawm peb lub siab lub ntsws peb paub tseeb tias Ntxawg qhov reputation yog ib qho dawb huv, nws yeej tsis lam mus tua tej tug ntxhais zoo li no li. Qhov tus ntxhais tuag no mas kuv ntseeg tau ntawm kuv tus kheej hais tias yuav tsum yog nws tsev neeg rov qab ua rau nws xwb. Tus hluas nraug mas kuv xav tias yeej ua kub ua ntaiv tab sis kuv ntseeg tias tej zaum nws yuav tsis tua tus ntxhais no. Yog nws ntsib Ntxawg tej zaum nws yuav ntaus Ntxawg thiab tab sis yuav kom nws cia li muab tus ntxhais no mos deev tas muab tua pov tseg no mas kuv tsis ntseeg qhov no na. Kuv twb pom tseeb tseeb hais tias tus ntxhais tuag no yuav tsum yog txiv tshiab yog tus ua xwb. Es yog li ua cas tus ntxhais no tuag, tus niam hluas ho paub tias tuag nyob qhov twg no na? No yuav tsum yog txiv tshiab ne tus ua nqis tes xwb na. Cov kwv tij, es nej pheej yuav xav tias yog uas Soob Ntsuab cov dab laug vim cas lawv ua laib, lawv ua laib tham hluas nkauj xwb ne. Es lawv nim muaj cob muaj chim, nim muaj ib qho tseem ceeb es yuav khom qau mus ntawd yuav coj Ntxawg tus hluas nkauj coj mus khoo coj mus deev tas muab tua pov tseg no. Tsis make sense. Ho tus hluas nraug mas yeej chim, tes tus hluas nkauj yuav txiv yeej chim heev tab sis yuav kom nws muab tua, tej zaum nws yuav tsis tau tua vim tias nws tus hluas nkauj na nws ib txwm tham na, nws ib txwm deev na, es nws tua li cas na? Qhov nws chim thiab khib yog Hmoob Meskas muab yuav lawm xwb na. Tus nqis tes tua kiag muaj ob peb feem nyob rau hauv na. Nws muab muag rau Ntxawg ua poj niam tau plaub phav xwb tsis txaus nws lub siab kum na. Nws yuav tsum nyiam tus ntxhais no na, nws muab tus ntxhais no deev tag. Tus ntxhais tsis kam na, nws muab tus ntxhais mos, muab nkaug, muab deev tas mas muab nkaug kom tuag na, tab sis tsis tuag tseem muab dam caj dab na. Yog nej cov kwv tij Hmoob nyob Nplog teb thiab cov kwv tij Hmoob Muas, nej muab qhov no saib kom ruaj ntseg. Hu tus hluas nraug, hu Soob Ntsuab cov dab laug, hu yawm txiv tuaj, Ntxawg nyob ntawd tib si thiab rhaub yias dej kub dej npau roj npau xi no xwb ces hu ib tug txiv neeb txiv muam tuaj pob tav xwb ces Ntxawg tsis hais tsi ne, pov 15 phav rau ntawd xwb ces leej twg rau tes rau xwb ces yog leej twg txhais tes kub hnyiab ces tus ntawd yog tus tua xwb. Es muaj dab tsi? Es nej pheej yuav muab quav pov pem pov nrad pov txiv pov hauv pov saud ua tus dab tsi kom tsis quav rau thoob ntiaj teb tsi na? Luag cov investigation na luag yeej paub tseeb tias family ua na. Nyob li yog nyob rau fais Amelikas ces tso fij fab tos xwb ces paub na. Nej ntsia tus yawm txiv tshiab na lub ntsej muag na, coj txawv thiab hlub npaum ntawd na. Ntxawg Muas na, lub nyuag tseem laus dua niag yawm txiv na. Niag yawm txiv tshiab no ib niag nraug seem nraug khib nyiab no es thiaj mus yuav Maiv Kwm, Maiv Lauj no lub, nws niam coj ua poj niam na, nws niam tseem laus dua nws na. Tsuas txhiaj pim laus xwb ces tsis zoo siab ces thiaj yuav txiag ntxhais, muab ntxhais tua muab liam rau Hmoob Meskas kom tau ob peb pawg nyiaj xwb na. Es nej pheej yuav mus qw dab tsi? Tab sis kuv ntseeg tias Soob Ntsuab yuav tsum mus coj xab thoom txuj Meskas thiab coj cov neeg tseem ceeb pais daws cov teeb meem no lawm. Peb yuav qhia, peb yuav qw, peb yuav ua cas yeej tsis cuag li nws tus tij laug nws txiv pab yug yuav mus daws lub teeb meem no. Qhov peb ob cag nraud peb cov Hmoob Amelikas peb hlub, tej zaum peb nrau nyiaj tau rau coj mus pab nws na, vim tias nws yeej tsis xav tau qhov teeb meem no tab sis kawg los raug lawm. Kuv muab hais ib qho yooj yim zoo li tam sim no na cov Hmoob Nplog no mas siab phem lim hiam, tsis hais nws siab phem rau Hmoob Meskas xwb. Nws cov Hmoob nyob nws lub teb chaws ntawd los yog nws yog tus muaj nyiaj, nws yog tus muaj kwv tij coob ces nws yeej caij tsuj li. Kawg tus tsiaj na, tus nyuj tsis paub qab hau na, nws hlauv qhov ceg poob rau lub qhov ntuj xwb. Es cov ib co kwv tij no hlub tus nyuj dog, nqa zaub nqa dej mus rau nws noj nws haus, mus Mus muab nws thau tawm tsuas tuab qaug tus tswv nyuj lawm tib si na, es tseem tias ua no mas yuav ua vij ua npog mas nws tsev neeg yuav tuag, cia tus nyuj tuag es txhob mus kov na. Kawg cov niag Hmoob Nplog no tsis muaj kev kawm na. Nplog twb cem cov niag Hmoob Nplog tias cov npaj meb noj quav na. Luag cov tseem tseem Hmoob ntse nyob Nplog teb luag tsis coj tus cwj pwm li ntawd, luag yeej nyob rau lub xeem khoom neeg ntse, nyob rau qhab nom qhab tswv. Tab sis cov Hmoob Nplog yog tib co uas ntshaw noj ntshaw haus dag noj dag haus. Yog hais tias Maiv Kwm ntawd yog tus niag ntsej muag Hmoob Kwm ntawd thooj phem nws tsis vam muab tua, tab sis tsis yog nws thooj ne, yog Hmoob Lauj thooj ne. Yog cov tog niam txiv Hmoob Lauj ntawd yog lawv taug qab ne, niag ntsej muag Hmoob Kwm no yuav tsum nkag nkuaj xwb thiaj tas. Peb yuav qw li cas nyias qw li cas yeej yeej mus qw tab sis kuv tsis ntseeg hais tias tus hluas nraug yog tus tua na. Yog tus hluas nraug coj pais tua, tus niam hluas nim paub tias nyob qhov twg cov kwv tij. Hluas nraug los tsis muab nws tua ces muab nws pov qhov dej mog. Ho yog ntxawg tua, ntxawg tua tas ntxawg puas nyob cuab kiag rau nej mus ntes mas. Tos nej paub ntxawg twb khiav ntxawg Amelikas teb os. Tus tua no ces yog nej neeg ntse ces nej cia mus ntes yawm txiv xwb mas, yawm txiv tshiab tus muab nws mos deev muab nws tua los mas, es tus niam hluas thiaj paub nyob qhov twg tuag qhov twg los mas cov kwv tij Hmoob. Nej yeej ntse tab sis nej xav tsis txog qhov kuv pom na. Nej mus nug cov kawm txog criminal justice thiab investigation ces nej paub li qhov kuv xav lawm na. Ua cas nej ho tsis kam mus ntes niag yawm txiv no coj mus xwb na? Es nej pheej yuav ntes ntxawg mus ua tus dab tsi lawm? Ntxawg nyob ntxawg ua vaj tsev zoo zoo, muaj pov thawj soob ntsuab yawm txiv, niam tais yawm txiv nyob hauv nrog nws 24 xuab moos na. Es nej ntes nws ua tus dab tsi lawm, tsis niag Hmoob Nplog ruam noj quav. Nej ntes mas yuav tsum ntes niag Hmoob Kwm txiv tshiab no mas thiaj yog mas. Thiab vam nws tus hluas nraug, tab sis kuv xav tias nws tus hluas nraug tsis lam muab nws tua, vim tias tus hluas nraug thiab nkawd na niaj hnub tsuav ntsuag na, zoo nram nqaij koj noj mus noj koj yeej tsis xav noj lawm thiab na. Tab sis qhov khib siab tias ua cas yus txom nyem lawm es Hmoob Meskas los tag nrho thiaj muab yus pov theej plaub pav xwb ces luag sim muab yus tus hluas nkauj coj mus poj niam, qhov no mas kuv ntseeg tias nws chim na. Yam nws xav ntaus thiab nws ntaus ntxawg thiab na, tab sis yuav kom nws muab tus ntxhais no tua kom ntxawg tsis lob, tej zaum yuav tsis muab. Thiab yog tus hluas nraug thiab ntxawg nkawd tua na, sim neej no lawv yeej nrhiav tsis tau nws lub cev li. Ua cas tus Maiv Kwm no tuag cas niam hluas ho coj tau nrhiav twg na? Tus niam hluas twb yog niag ntsej muag Hmoob Kwm lawv thooj phem los mas, ces nws tsum zais nws txiv tuag nthi mas, ho nws niam ces tsis paub quav tsis paub khiab tsi. Nej muab qhov no coj mus xav mas, niag nej mus hais nom tswv Nplog kuaj qhov no zoo zoo ces tsis tsim nyog nej yuav ntes ntxawg coj mus kaw, ntxawg tsis muaj lub kev tim kev txhaum rau leej twg. Ob tug suspect ces tsuas yog tus yawm txiv tshiab no thiab hluas nraug xwb, tab sis tus hluas nraug los kuv ntseeg tias cov puas yog nws. Es nej pheej yuav muab liam tias soob ntsuab cov dab laug vim lawv ua ua laib, nej ho muab liam hais tias hluas nraug. Tej zaum nws chim tom txhawb nej cia muab quav pov nws, es cia niag yawm txiv tshiab no dim dawb dawb. Nej ntse xwb qwb cov kwv tij. Tom peb Hmoob tsis muaj kev txawj kev ntse kev vam meej, tua ib tug tsiaj noj mas noj kua quav xwb ne. Nej puas paub Meskas hais tias cov neeg noj ntshav thiab noj quav ces cov neeg evil na, cov neeg barbarian na, cov neeg tsis muaj teb muaj chaw, cov neeg khib nyiab, cov neeg hav zoov, cov neeg qus xwb na. Luag cov neeg txawj neeg ntse luag tsis noj quav, luag tsis noj quav hlob. Kuv ntseeg tias peb cov Hmoob Meskas tiam 21 no tsis muaj twg kam noj quav iab na. Tsis noj ntshav na, peb cov Hmoob Meskas twb tsis noj tes taw taub hau thiab, noj tes nqaij daim tawv nkaus nkaus xwb na. Tsawg tsawg tus thiaj noj uas siab ntsws, noj plab hnyuv me ntsis xwb, txoj coob ces noj tes nqaij daim tawv xwb na. Ho cov niag Hmoob Nplog mas ntuj, pom coob khem los noj, qav kaws los noj, kab do quav los noj, tej niag koog kab npis kab ziam los muab noj tag nrho, kab xyoob kab qig los noj tag nrho, kab nyuam dev los coj mus ua xuj noj tib si es yuav ua li cas na? Nplog teb thaum ub peb nyob mas peb mas ntshai nab tshaj plaws na. Tam sim nej mus Nplog teb cov niag nab ntsuab nab ruam na, Hmoob cov niag Hmoob ruam Hmoob hu dab na muab txhawb noj tag. Nplog qhia xwb ces cov niag Hmoob tsis muaj kev kawm ces noj quav, noj tej kab do quav los noj tej niag peb noj tsis txog na. Kuv mus txog Nplog teb kuv ntsia cov niag Hmoob noj cov no twb kuv twb xav ntuav lawm, noj nas tsuag los noj tej niag yam yus twb tsis xav noj, yam ua phab nyaj rau yus, yus pom xwb yus twb tsis xav ntsia na. Cov kwv tij, nej qw npaum li cas los yeej meem qw vim tias peb yeej hlub Ntxawg Muas. Koj qw kuv yeej tsis thuam lawm, tus twg qw li cas yeej nco tag li lawm. Tab sis peb yuav tsum hais nom tswv Nplog yuav tsum ntes tus yawm txiv tshiab no mus kuaj na. Kuv guarantee nej kiag na, cov phev nyob hauv Maiv Kwm lub pim no yog yawm txiv tshiab cov na. Tsis khov kuam yeej paub tias yog nws na. Qhov kuv yeej ib txwm hais rau nej na, tus hluas nraug ntawd qhov chance es yuav deev tus Maiv Kwm no mas nws tsuas yog ua ib tug nas tub sab nyiag tshij noj xwb na, nyiag nqaij noj nyiag pob kws noj xwb na. Nws tos lub sij hawm uas Ntxawg yuav tas Ntxawg rov qab mus Meskas nws mam muab Maiv Kwm no npuaj heev heev xwb na, yuav kom nws muab tua nws tsis tua na. Tus tua no ces nws txiv tshiab yeej nyiam nws ntev na, ces thaum no nws thiaj coj Maiv Kwm mus xov tooj twb yog Maiv Kwm lub nrog tham xwb ces thaum Ho pab nws pais ces mus thaum mus tod tod ces nws cia li npaj qhab kom nws tus ntxhais ntawd cia li mus nrhab paum nws aim xwb na, nws tus ntxhais tsis kam na. Nws thiaj mos lwj mos liam, nws thiaj muab ntaus ces tuag tag, nws thiaj muab deev tas, nws thiaj muab nkaug, nws thiaj muab tua kom tuag ces nws muab liam tias ntxawg na. Tej lub tswv yim mas ruam ruam thiab qe qe neeg na, luag nyob ua tsev muaj neeg pov thawj nyob ntawm ib sab na es nej tseem ntseeg Hmoob Nplog, nej tseem mus ntes ntxawg ua tus khib dab tsi, nej tsis muaj kev kawm fab ne, nom tswv Nplog uas Hmoob uas nyob pem Phoob Xas Las na, ruam tiag tiag ne, nej ntshai nyiaj tshaj plaws na. Yog nej pab ntxawg, ntshe nej tseem tau nyiaj txiag los ntawm ntxawg na. Nej yuav npaj qhab khuj nyiaj es muab ntxawg kaw kom nej tau nyiaj mas tsis muaj hnub nej tau vim tias ntxawg tsis yog tas rau ntxawg na, ntxawg muaj kwv tij coob coob uas yeej tsum mus hais Amelikas tuaj xwb ces Amelikas tuaj ces Amelikas yeej yuav tsum coj cov nom tswv Nplog liab no tuaj xwb ces nej tsis quav dev xwb na. Ntxawg tsis yog ib tug neeg dog dig na, ntxawg yog ib tug neeg tseem yog nyob rau ntawm Amelikas lub xib teg, yog Amelikas ib tug tub rog na. Amelikas ib tug tub rog tseem mus teb chaws twg los raug plaub raug ntug los yeej mus cawm kom tau na. Nej twb paub tseeb hais tias tus poj khej dub es ua yeeb ua tshuaj raug ntes nyob rau Russia teb chaws na, Amelikas tus nom twb mus tso tau tus ntxhais no los na, tus ntxhais khej dub no na, es ntxawg no twb yog tub rog Amelikas lawm na, es nej yuav ua cas na? Nej ua nws tuag ces nej ces big problem ntag hos, nom tswv Nplog liab mag teeb meem ntag hos. Ces thaum nom tswv Nplog liab no muaj teeb meem ces nom tswv Nplog liab no yuav tsum muab Maiv Kwm niam thiab txiv tshiab no tua pov tseg ntag. Lawv tsis xav poob ntsej muag ne. Nej tsis ntseeg kuv nej mus nug, yog tias ntxawg raug tua los ntawm iab liam muab cooj tua na, Amelikas tsis zoo siab, Amelikas ua vaj tuaj ces Nplog tsis muaj nyiaj them ces nom tswv Nplog kawg tuaj muab uas Maiv Kwm txiv no coj mus xa pas nas xwb las. Mas kwv tij, nej sawv daws yuav tsum cuab pob ntseg. Nyias hais li cas los yeej yog tag, tab sis ua ntej koj yuav mus tsuj tau lub teb chaws Nplog ntawd, koj yuav tsum yog neeg dawb huv tsis muaj record phem, Amelikas thiaj pub koj mus thoob thiaj thoob ntiaj teb no. Ho yog koj yog ib tug criminal, ib tug tua neeg, ib tug npog poj niam, koj twb txav tsis tau taw tawm ntawm koj lub lav nraum koj nyob na, koj yuav cas mus tau lub teb chaws Nplog na? Cov niag Hmoob ruam no pheej tseem xav tias ntxawg yog tus tua, ntxawg tsis tau tua leej twg na. Kuv hais no siab nej cov kwv tij Hmoob Nplog, nej txhob xav cas, nej tsis tau ua nej txhob chim txhob khib os. Peb tsuas cob coos rau Maiv Kwm tsev neeg lawm xwb. Tus hluas nraug kiag los kuv twb tsis hais na, rau qhov twb tsis pom tes twb tsis pom nrog na, lawv qhov lawv tsuas yog iab liam xwb na. Kawg cia muab quav cooj pov rau Soob Ntsuab niam tais yawm txiv cov tub cov kiv xwb na, cov neeg ntsej muag Hmoob kwm ruam no na. Es kuv tham nthe lawm thiab ces muab xaus li no mas rov qab update seb ua cas yuav paub tseeb ces hnub twg Soob Ntsuab lawv rov qab los Amelikas teb mam los tham peb thiaj paub qhov tseeb qhov twg yog qhov twg. Tab sis ntawm qhov kuv tham nws yuav tsum muaj li ntawm 65 mus rau 70 percent na. Qhov nej muab liam rau Soob Ntsuab tus kwv tua Maiv Kwm no tsis muaj 1 percent na, tus hluas nraug mas yam heev kawg 20 percent xwb. Es kuv tsuas hais li no xwb, sib ntsib dua nej cov kwv tij na. Thov kom sawv daws yuav tsum txhob ntsib teeb meem ua dab tsi tau xyuam xim, es kom txhob muaj mob muaj nkeeg, sawv daws kom tau zoo nyob tau zoo noj tau zoo khwv na. Es xyoo laus twb yuav tas ces xyoo tshiab tuaj, es sib ntsib dua cov kwv tij phooj ywg.